Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı devam etimiz 24. bit 14. ders. Biz aytgaynik kişiler türlüsü doğa kıla. Ağır halga elekkan kişinin doğası bir bitin deyip rahatlıkta yaşayan kişi yaşkına doğa kıla bilmey hatta. Dörtün aytkanda. Kimdir oylaydır belki mana яңырақ mına doğa kıldım. Mullаны сакырдык, аят укыттык, evet. Ошо айтты, колду көтөрдүк, биздин өчүн дуга кылдылар деп. Шондук көрүнүп тура, ал киши дуга туурасында бир нерсе билмей. Агар кимдир айта экен, мына яңыраак гана мулланы сакырдык, дуга укыттык деп. Бул эң ябай немени киши билмей, дуганы сен күн сайын өзүң кыла аласың гана түгел, кылырга тийишсиң. Evet, шуну билмей. Әгәр кемдер әйтә икән, моны яңгырак сакырттык, укыттык. Тимәк ул елына бер тапкыр доганы ишетә. Үзе кылмай, кемдәндер кылдыра. Тимәк бөтенләй белмәй. Яңгырак кына шундый да һорау биргәннәр, көсле дога сүзләрен язып бирегез әле дип. Тәүдә әйтер киттем мин, җавап әйтер киттем, шан ошо дәресләрдә яздыргас, дәресләргә калдырдым инде. Мына әгәр кемдер һорай икән, көсле дуга сүзләрен языгыз. Нигә? Тимәк көсһез лә буламы ни? Тимәк көсһез дуга сүзләре була. Көсһез булгас, иң көсһезләре лә була. Әгәр шундый еңел генә эш булса, мына көсле дуга сүзләре бар дигән, evet. Кешеләр шуны гына ятлар ине, һәм ул бер генә дуга булыр ине. Мына булмай бит инде, бар көсле дуга сүзләре. Бар көсһезләре, кая мин көсһезен ятлайм әле дип. Кешеләр көсһезен ятламас ине. Ана шул көсле дуга сүзләрен генә ятлап йөрерләр ине. Кешеләр бөтенләй аңламай, тимәк, ул дуганың нимә икән, дуганың көсе нимә ул, дуга сүзләре нимә ул. Без дуганы гарәпсә генә кылырга тиешбезме, әллә башкортча ла буламы икән? Кыска мына укыйбыз бит инде әлеге вакытта ошо китапты. Булар барыһы нәкъ ана шул безнең белемебез өчен, кардәшләр. Тыңлайык бүтән нескәлекләрен, тыңлап сыгыгыз. Ошо дәресләрне карап сыккандан соң күзләрегез асылыр, дуганы кылу нимә икән ошо мәсьәләгә. Артабан бул 24 бит. Әмма фи юсрил инсани фа имма ан ятахаван фи дуа ва яқиллу индаху дуа أو أنه يدعو ويكون قلبه غافلا لاهيا. Еңеллектә тый кеше я ялкауланып кына, теге еңел генә күреп дуга кыла инде, evet. Ва яқиллу индаху дуа. Һәм уның дугалары әз була. Еңеллектә яшәгән кешенең. أو أنه يدعو ويكون قلبه غافلا. Я ул дуга кылганда уның йөрәге буш. Гафләттә. Гафил дигән һүзне беләбез. Башкорт телендә гафләт дигән һүз бар. Уның йөрәге гафләттә. Ләһин әүрәгән. Икенче нәмәгә әүрәгән, ягъни икенче нәмә турында уйлай, дуга турында түгел. Ва қалилун мин ибадиллаһи аллази вуффиqa фи юсриhi ва саатиhi ва ниъматиhi ва рагадиhi ан юqбила ала Аллах. Бик әсси Алла Тәаләнең кулдары арасыннан шундый кешеләр, кемде Алла Тәалә тәүфикле, уңышлы кылган, һәм ул еңеллектә, киңлектә, нигъмәттә, байлыкта Алла Тәаләгә ынтылып дуга кыла. Иқбалан садиқан фи даъаватихи. Тулыһынса иқбал менән, ягъни ынтылу, юнәлү менән дугаларында була. ومناجاته هيلشوذرند الله تعالى منان. وقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الثابت أنه قال بر كسل حديثه پیغمبر صلى الله عليه وسلم أيتكن بالمهم هذر من سره أن يستجيب الله له في الشدائد والكرب فليكثر من دعاء الله في الرخاء. كم تلايتي Аллаһ Тәалә уға явап бирһен кыйын вакыттарда һәм кайгы вакыттарында, кем шуны теләй, шул күп итеп дуга кылһын рәхәт вакытында. Mana ошо хадистің
Бұл әйткәндә 24-нче биттің уртаһында раха дигән һүз бит, нәкъ уртаһында биттің, ягъни рәхәтлек. Быны ла без беләбез бит инде. Теге кеше әгәр еңел вакытында дуаларды күбрәк кыла икән, Аллаһ Тәгалә был кешегә кыйын вакыттарында дуаһына явап бирәсәк ди. Был ысынлап та мөһим. Кешенең нитиклем ихлас булуын күрһәтә. Әгәр кеше теге кыйын вакытта гына йөгереп килеп итә, кайда дуа кылып бирәйем әле. Тимәк, быга тиклем мин кайда булдым? Теге дәрестәрен әзерләмәй йөрөй ҙә, имтихан вакыты сәгате килеп иткәс, теге тиҙ генә китапты ҡарай башлай. Шуның һымағыраҡ була инде ул, был бәлки сағыштырыу бик уңышлы түгелдер, ләкин мына шуның һымағыраҡ була. Яғни юҡбилу алалла фи рахаиһи ва саатиһи ва юсриһи ва рағадиһи ва айшиһи. Яғни ана шундай дөрөҫ кеше, яҡшы кеше Аллаһ Тәгаләгә ынтыла, йүнәлә, үҙенең раха, был руссаға роскош дип тәржемә итәләр, шундай рәхәт тормошонда, саатиһи киңлегендә, юсриһи еңеллегендә, рағат тулы донъяла, айшиһи йәшәйешендә, юҡбилу алаллаһ ва юкҫиру мин дуаилла ва мунаджатиһи вал илхах алейһи. Һәм ул бик күп итеп дуа ҡыла, мунаджат, яғни һөйләшә Аллаһ Тәгалә менән, ва илхах, ныҡыша үҙенең дуаларында, тадарру бәйнә йәдәйһи, һәм күп итеп ялбара Аллаһ Тәгаләнең алдында тороп бит. Ва ан якуна ҡалбуһу хадиран фи дуа вал мунаджа, һәм уның йөрәге хузурул ҡалб, хузур менән присутствие, әйттек русса бит. Вал мунаджа, дуаларында һәм мунаджаттарында, ла ан такуна даъвату таздуру минһу вал ҡалбу ғафил. Уның йөрәге дуа ҡылған ваҡытта ғафләттә түгел. Мына шулай булырға кәрәк. Еңел ваҡыттарда беҙ дуаларҙы күберәк ҡылырға тейешбеҙ, ихлас күңелдән, ныҡышып, Аллаһ Тәгалә менән һөйләшеп, үҙебеҙҙең теге зарҙарыбыҙҙы һөйләп, шулай булырға тейешбеҙ, ҡәрҙәштәр, беҙ еңел ваҡытта ти. Минәл латтаифи ллати туҙгару һуна. Һәм файҙалы ҡыҙыҡ хикәйәләр. Латтаиф тигән нәмә был осраҡта ул ҡыҙыҡ хикәйәләр, ҡыҙыҡ булған хәлдәрҙе һөйләп китәйек. Ана шуларҙың берен һөйләп китәйек ти. Мә варада, мә рауаһу ибн Абид-Дунья. Ибн Абид-Дунья риуаят иткән бер ҡыҙыҡ хәл. Фи китабиһи ан-нияту вал-ихлас. Ният һәм ихлас тигән китабында риуаят иткән. Мәрра Омар ибн Абдул Азиз. Омар ибн Абдул Азиз тигән изге хәлифә булған бит инде, был бөйөк кеше. Бираджулин في يده حصن يلعب به وهو يقول اللهم زوجني من الحور العين. Китеп барған ошо изге хәлифә бер кешенең эргәһенән. Был кешенең ҡулында таштар булған ти. Теге ваҡ ҡына таштар була бит инде. Һәм ул ошо таштар менән уйнап тора икән. Шул уҡ ваҡытта шул таш менән уйнап торған кеше әйтә: "Эй Аллаһ, өйләндер мине гүр ҡыҙҙары менән." Һәм фәҡәмә алейһи Омар фәҡәл. Омар радияллаһу анһу уның эргәһенә килеп туҡтаған да әйткән: "Би'сәл хатибу әнтә, әлә әлҡайтәл хаса." Ни тиклем насар кейәүһең һин. Яғни ҡыҙҙың ҡулын һораусы кеше булараҡ ни тиклем насар кейәүһең һин. Ошо таштарыңды ташлап, ахласта лиллаһи дуа, Аллаһ Тәгаләгә ихлас дуа ҡылһаң ине тигән. Мына ҡулға берәй нимә алайыҡ, мәҫәлән, нимә? Ошай нимәлер уйнап ебет тора, үҙе дуа ҡыла. Тимәк, бындай кешенең йөрәге бөтөнләй әлеге ваҡытта дуа менән түгел, дуала түгел, Аллаһ Тәгаләгә йүнәлмәгән. Ҡыҫҡаһы теге үҙе шундай бөйөк дуа ҡыла, мине йәннәткә керет, хур ҡыҙҙарына өйләндер, ә үҙенең тегеней күренмәй инде, үҙенең ҡиәфәтенән дуала ихлас булыуы.
Шуға ихлас дуғаңды қыл тигән Умар ибн Абдул-Азиз. Әй иҙа кунта туридул хурал айн фәджтәһид фи дуа. Әгәр хур ҡыҙҙарын теләйһең икән, үҙеңдең доғаңда тырыш. Ва ахлис лиллаһи фиһи. Ихлас бул. Ва ла такун гафилан. Ғафләттә булма. Ва лисанука фақат аллази ятахарраку биддуа. Тик телең генә доға менән хәрәкәт итмәһен. Дигән мәғәнәлә 25-нче биткә килеп туҡтаныҡ.